Le. Ei guest hai an hung tlung, an hung zing a, mipui lo hung ngir ei ti ve lawm lutna in. Station phak chen ei kut lo hung ben ei ta. Chun tuta ei guest of honour hi kum 2015 HSA Zedem Valley Block founder pakhat ve a ni ti kha mipuiin ei lo hriet dingin ei hang puong a nih. Le, ei ṭhuoituhai. Mi hang ṭhu pek an ta. Mipui ngir zing ei ta. Hun hawngna ṭawngṭaina Upa Lalhmunsiem inbawnin mi nei pek ta, chu zo chara welcome speech Pu Varmawithang Huolngo a thawkin ei ngaithlak ding a nih. Le Pathien hma en lang sung mipui a thei tin ri hau lo hon dei ta. Hi lai chauha um ni lo, mani umna hmun senga ei Pathien inzana pein ri hau lo hang suk chawl ei ti. Le Pathien hma lo kun ei ti. Aw nang kan Lalpa le kan Pathien, lunginsietna le zangaina le hmangaina rorel hlaktu, i hnam siemhaiin vawisun ni hin Lalpa, ṭawngṭam i pekhaiin Lalpa kan hnuoi dana Lalpa program kan i siem hun sawt taka thu a hril lekhathuia ziek vawisun ni khuohai hang hmang thei dinga hun ṭha le hun zalen mi petu kuoma a hmasa ni kuoma lawmthu kan hril che a. Le vawisuna fe khawmtu hnam hming, hnam i pek, ṭawng i pek Hmar nauhai hin nangma dan ang taka kan ṭan an thaw a, kan tawp chena hi kan program hi mi hmangpui ding le fel tak le i dit zawnga hmang zo thei dingin Nazareth Isu hmingin i kut thienghlima kan hun po po i ropuina ding i kuta kan hlan che. Amen. Le. Opening prayer mi pektu Upa Lalhmunsiem inbawna chunga lawmthu ei hang hril a. Ei program fe dan ding tlangpui. Tuhin welcoming speech Pu Varmawithang, HSA Zedem Valley Block President ko ei ta. Chu zo chara flag hoisting na ei nei ding a ni ti kha ei hang sunzawm a. Flag hoisting zoa Trumpet for Christ hai opening song, HSA theme song sakna ei hang ko ding a nih. Tuhin welcome address, welcome speech, HSA Zedem Valley Block President. Hun hang pek ei tih. Le program induong taka mi ṭhuoi tlungtu ei Pathien kuoma hmasa takin lawmthu um sien la. Khuol fiel bik, ditsak bik hai an hmel ei hang hmu a, a hmasa takin an chunga lawmthu ei zuk hril hmasa ni sien la. Chu khela hla a mi nawitu ding Pathien mipui aia chawimawina nei dinga ei fiel bik hai Trumpet for Christ Mauchar Unit chunga khawm lawmthu ei zuk hril hmasa nawk ni sien la. Chun unit tina hungtu palai inzaum tak tak hai, mani sin poimaw le ṭul tam tak um sien khawm, tukum 2025 annual meet a vawi 10-na hungtuhai popo hnam hmingin ka lawm lut cheu. Program popo tluong taka hmang ding le a tawp chena hmang dingin ka ditsakna kan hlan bawk cheu a. Chun nakie ta vawi khat ei puong tang khan Pi Nienglawmkim hi zana program hmangpui thei ding chau a na, chun ei khuollien, ei EM Pu Zosumthang khawm thil dang poimawna leiin eini lai hung ṭhang thei naw khawmin ngaina takin a nuhmei a hung tir a, lampuihaia an hung chang zing a, tuhin anni khawm tluong takin an hung ei hang beisei a. Chu chu zan chena ei program ei lo thlir bik le ei lo ngaiven bik hai an ni leiin ei hung suklang sa an nih a. Tukum 2025 inkhawmpui HSA Zedem Valley Block a vawi 10-na hungtuhai popo hnam hmingin ka lawm lut cheu a nih. Ka lawm e. Kut beng ei ti maw. Pu Varmawithang, HSA Zedem Valley Block President chunga lawmthu ei hang hril a. Tuhin ei khuol inzaum Guest of Honour a hun chang dingin ei hang pek nawk nghal raw se. Chu zo chara flag hoisting na a nei zo chara Ama hang speech a nei nuom khawm ei hang pek nghal ni sien la. Chun program hi Trumpet for Christ hai a hung zui nghal ding ti kha ei lo hang puong nawk a nih. Le, vawituk ni hi hun ṭha tak mi petu ei Pathien chunga hmasa takin lawmthu ka zuk hril ni sien la. Hi ditsakna min hlantu HSA Zunheboto Valley Block ṭhuoituhai chunga le chun hungtu mipui, ei biel sunga hungtuhai popo, sin le ṭuon hung zamsana insung khawsakna harsa te te ni inla khawm, hung maksana HSA Block hungtuhai popo chung khawm lawmthu ka zuk hril ni sien la. Hi HSA ei block hi a la naupang a, ei hriet vawng a. Vawisun ni hin khuolchawngpu nina ka hang chang hi inphalam um ka ti a. Ei president hin over phone hung phone a chun, nei el rawh hung ti a na chu, kei khawm HSA ka ni lei hin ka nuom naw ka ti pek a. HSA ka la ni zing bawk a tu chen khawm hin. Chuleiin chun a na chu, nangnihai chu chuong khang kha em hung ti a, a na chu ṭawng kha ka zuk sel nuom naw a. Ṭha ka zuk ti a. Ka ti lei bek bek khan phu naw chu kan ti. Hi laia khuolchawngpu zuk ni ding kha a na chu block president emin ngaina taka fielna hung pekna zar khan aw ka zuk pawt lei khan, ka hung ve a nih ti kha, a hmasun hmasa ka zuk hril ni sien la. Chun ei block HSA hi vawisun chen hin hma ei ṭhangin ei hriet a. Kawng iengkima hin ei ṭan lai khan chu en ring khawp el a, hretu vawng ei ni kha. Lai hin Muolhoi khuo nak nak hin tlangna nasa tak ei nei a. Assam Hills-a HSA Zone Headquarter-a Pu Hrangsangkhum President hai rawn hnuoia block indin ei na. A na chu vawisun chen Pathien mi humna le, hieng chen hei hang phak thei hi hlu le ropui ei ti a. Chun short speech program-a khan ka zuk en khan functional president an pe en kan um a. A na chu vawisuna vawituka ka hung nei hi hun el ta sien la. Hun hmang thiem kha zuk tum ei tiu a, chun nisa lum bawk, hall ṭha tak lo a ni lei khan. Stage chi hi chung umhai zuk thaw a, mipui ta ding khawma harsatna intlun thei a ni lei khan. Chun ka zuk hril nuom chu ei biel HSA hi hi nekin ṭhang la inla ka zuk nuom a. Inthuruolna kawng khawm ni sien la. Chun Hmar hnama ding chun chu HSA hi political underground khawm sung um tak ei na. Pawl kohran ei ti a. Kohran hin chu hnam hi mi ṭhuoi thei naw a. HSA chi hi Hmar Inpui ei ti khawm hi hnam CSO pakhat ve a ni a chu. HSA hmabak hin chu a mi ṭhuoi har thei naw a, ṭhangthar khawm ni inla. Nu le pa, pi le pu mi la suk har thei khawm HSA tho a ni kha. Chuleiin chun ei block hi hi nekin ṭhang hang la inla hi ka nuom a. Chun ei biel hin high school pahni um a, Leiri High School le Borarkap High School khu ni a, ei biel ta ve ve a na. Hienghai pahni hi MIL teacher hi tukum khawm ei la thaw hin ka zuk hriet a. Leiri tieng khawm ni sien la, Borarkap tieng khawm ni sien la. Vawisun ni hin Leiri-a le Borarkap High School MIL teacher ei pek hi an kum khat hlaw keiin ka hung intiem ni sien la vawisun ni hin. Ei block ṭhuoituhai le inhre pawhin, anni hi October mani, September mani, August mani, September to December, August, chuong vel chu niin ka zuk hriet a. A Leiri tieng khawm ni sien la, Borarkap tieng khawm ni sien la, anni MIL teacher hlaw hi chu keiin ka zuk intiem kha ka zuk puong ni sien la. Hril ding khawm ka hau taluo na chu, ei hril tang deu mipui tieng kha lungsiet ei um deu a, nisa hnuoia um ei ni lei khan inphalam khawm a um a. Thil hril thiem tak khawm ni ei ni nawna zara, ei hril kawthlawkhai in lo ngai ngai ding nisa hnuoia ding khawm inphalam a um chau a nih. Ka hnunga khawm hin functional president a um a, ama khawm hin thu chu hung hril a ta. Chu chen chun ka hun ka hung hmang zo ni raw se, ka lawm e. Hello. Ei khuol inzam chunga lawmthu ei hril a. Ei beisei phak naw, lawm um hle nih. A chunga khan a bikin lawmthu ei hril nawk ni sien la. Tuhin Trumpet for Christ hai an hun hlu tak chang dingin hang ko nawk nghal ni raw se. Group aiawin lawmthu kan hril ni sien la. Vawituka kan hmangsak ding hi HC theme song a nih a. A thei chun mipui hai reng khan lo ngir inla, hi hla hin zam em lei khan, HC theme song a ni lei khan ei rengin lo ngir inla, kan sak sung hin ei hung ngen a nih, mi lo ngir pek dingin. Zaleng kan lawm, nun khaw hrui ang sei sien. Nun kan nuom lai vang khaw zawla, kawlva lengin thla a kaw. Hmar tlang dumdui inthim chunga Zopa lunglai a chawng ve. Aw hun thar le ni thar hai hin, hnam tin chi tin chunga zalenna, varna, thiemna le insangna. Insuotir la, khawng ro ang kan ti, Hmar tlang dumdui par vul raw se. Kan tuolchaina an dang hei en ve tu, sumtuol zawla lenruol kima sawr tlupui e ri hnuoia. Biethu tinna zai kan vawrna hnung kan sawn lunglai sir ang. Aw hun thar le ni thar hai hin, hnam tin chi tin chunga zalenna, varna, thiemna le insangna. Insuotir la, khawng ro ang kan ti, Hmar tlang dumdui par vul raw se. Ka chu nun nem um khu insawt naw la, hrei thar par ang an lawmna chu hranglu ang zu indawn la. Hung hawn denin zaleng lawmna hringkhuo tui ang lo dam sien. Kan ram chuna sing mi tin bung kara, tukram kan chun run insunga, sawmfang kul ngui phek za tam. Val hrim lunglai maw van dawng chu ruol thar lung lawma lo chang. Varna, thiemna le insakna. Insurtir la, khung ro ang kan ti, Hmar tlang dumdawi par vul ro se. Kan lawm e. Tatephai unit hang ko ei ta, chu zo chara HWA Muolhoi unit ko naw ei ta, a hnung taka Phaipui HSA unit ei ko ding in ti kha, ei hung suklang hmasa ni raw se. Tuhin Tatephai HSA unit an hun hlu tak chang dingin ei hang ko nawk nghal ni raw se. Hello, hello. A hmasan hieng lai hmuna ka ngir theina san HSA Hnam Vel Head Block ṭhuoituhai le keini Tatephai unit ṭhuoituhai chunga ka lawmthu ka zuk hril a. Vawituk hin inphatlam um hle sienla khawm Mizo hla ka hung sak ding a nih a. Chu kawnga chun mipuihai le ṭhuoituhai mi hrietthiemna ka hung ngen ni sien. Ram le hnam din chhuahna ti hla ka hung sak ding a na. A hla thu hi ṭha ka ti em em a. Hnama ṭhuoitu ni mekhai le la ni pei dinghai ngun taka hla thu hi mi lo ngaithla pek dingin ei zuk infiel bawk ni raw se. Hriltuhai ruok chu chatuonin boral naw ni hai. Khawvel sum le pai hausakna te hi rei lo te an la ral a. Mahse Isua chanchin hriltute chu an nung reng ang a, an boral lo va. Lalpa rawngbawl duh lo hnam le ram chu an la boral dawn si Tuhin Muolin HWA hai hun ei hang pek nawk nghal ni ta raw se. Chu zo chara Phaipui HSA unit an ni nawk ding a nih. Thu tlawmte lang ka ti hmasa takin, Zunam Valley HSA Block ṭhuoituhai chunga ei lawmthu ei hung hril ni sien la. Hi keini khawma hi conference hi Muolin HWA khawma kan thei tawp kan hung awp vena inlangtirna a nih a. Chuong lai zinga a bik takin ṭhuoitu dang danghai khawm chawimawina hang pek nuom zing laiin hi ei guest of honour le functional president hi, hi lai hin mi hung ngir pek hai sien la, party inhlanna hang nei kan ta. Chu chun anni pawl bikin hi Muolin HWA chu an hang lam ding a nih ti ei hung hriet tir. Party inhlantu dingin kan advisor Pi Lalrokhawl le Pi Thangsuothling mi hung ngir pek hai sien la. Mawleng HWA hai chunga a bik takin lawmthu ei hril a, ṭhuoitu deu Mawleng HWA advisor am a nih, president hai kha hi lai mi hung pek inla, ei Upa Lalhmunsiam in thingpui dawnna ding tiin tangka sum tlawmte an hlan cheu a nih ti kha ei hang suklang a nih. Mi hung la pek hai sin a ṭha a tih. Ama um ti mai buk thei um chu. Kha chena khan ei program chu ei hang first session chu ei hang zo a. Chun dar 1-a inthokin games and sport ei ṭan ding a nih ti kha ei hang hril a nih. Mipui la fe chek lovin, refreshment Mawleng HSA unit in mi buotsai pek an ta, Langki thlang ei ta chu zo chena games and sport ei ṭan ding a nih a, cultural dance, quiz competition, traditional show le volleyball ei nei ding a nih ti kha mipui ei hang inhriettir nawk nawk a nih. Le good news. Tuta lamhai ta ding khan hi laia ei hotu, ei ṭhuoitu, Gaubura suk um tak anni hi youngest, a tu lem hi upa lem chun ni ka hriet nawh. Ana chu ei biela ding chun naupang tak ve ve an nia. Ei sung vawr tawp an nih anni pahni. Chuleiin chun, HSA bul ṭan lai khawma a bul mi ṭanpuituhai an ni leiin a chawimawi dan ei thiem naw khawmin tiin vawisun hang ko a. Chu chu a bikin Mawleng HWA in block in mi up mawi el khela anni khawm in hung lam pak hi kan lawm tak zet a, an lawm a nih anni khawm. Chu ruol ruol chun zana lawmman ṭha tawk tak el kan pek ding a nih ti mi puong pek rawh an ti leiin, ieng lawmman am an ti chu ei hriet nawh. Ei kut ang ben ei tiu. Kha kha thu lawmum tak a hang puong a nih. Hi taka hin tea refreshment buotsaiin a um a. Hi hei ta rei ta, hei la pei ei ta. Hang ha ta mei ta, ei Assistant Secretary.